Nijang Karbi Anglong Jengkha ahithi along patuve ajo ahir ingtang rak pen kulat ahem me kecho. Ke-ongdung arak ke ahormu Hanjanglangso along kenepdunlong. Kurupo Welson Tisso ahem pharla along keso kachelangdam atum arnivang armu kebat ajok Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphan se kelang ahem kerap kachohangpon. Karlitang Harichand Tokbi aphan ari sangho atum pen kachikimo asai kedengpon. Patumi Vosik niphai 29 arni OC Raju Duara, Officer Khatkhati Police Station lapen CRPF Camp Bokajan atum patirpiponsi nangkachekap asai kedengpon. Ke-ongdung arak ke ahormu Hanjanglangso along kenepdunlong. Lakha AS 21C9351 khangdunsi kakurukpon asai dengpon. Kakurukponbom ahut sabon ahom along pen pangrumpet pen 199.3 grams heroin inut asami amen Sarda Rao arta 26 arideng pen longpon. Sarda Rao apo amen Kurma Rao, arong Officer Colony Lumding, PS Lumding, District Hojai, labangso heroin packet abang alongsi chepatuponsi kepon. Lapen alangliphan karju pater tokpon ahutsi alangli Sraikom saikhi atum aphan kethan atengsi Dimapur Hotel New Ken Circuit alakha kethom isi hini along SDPO Bokajan John Das, OC Khatkhati lapen Raikom saikhi atum chelangsi raid damlo. Dimapur East Police Station atum cherapdunsi packet hini heroin 28.14 grams longponlo. Hotel arum arlo inut sopinso lapen so-arlo banghini atum aphan arak ke ahormu pen Raikom saikhi atum nep ingnangponlo. Kachingnangchek atum amen Dulon Majumdar arta 26, asarbura amen Komol Majumdar arong South Hill Colony PS Lumding Hojai lapen M Hasi arta 44 achor amen Liba arong Thingba Khullen PS Senapati Manipur lapen T Rabina Lana arta 37 achor amen K Moses arong I Khamsom Karong PS Senapati Manipur pusi Raikom saikhi atum karjupon ahut chethanpon rinti. Kadokave pangrumpet pen 157.68 grams arak ke ahormu Raikom saikhi atum longponsi cheparidengponlong. Lasonsi ikum amotor alakha AS 56 D 6199 along ta arak ke ahormu nepponlong. Labangso amotor ahemphu amen lake Dulon Majumdar pusi pangthekpon. KDP pen Wilson Bey report, Karbi Daily News. Kurupo Wilson Tisso lake abarim Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA akongchunbang, alangli KKCA klembom ahut ta penang an arat aphan keso langponsi penang an atum aphan ke kepamepon ta dolo. Bonta arnisi apor arni kopi koson pen lone kopai kelangno ajok Wilson Tisso lam kechetongsi hem kangsam ta dam nangkoklo. Bangso pen ajoksi alangliphan KKCA akongchunbang along pen ke sor nangkoklo. Bonta non puthot alangli hem kangsam pen jokdet pen puthot Karbi akhei keduk kelak arat atum aphan prekjek prekjek akeso pen kepajokpon thuji aphan kedamtang arni Daldali ahavar along pran amunsin pu puthot amahang pathekponsi bangso pran amunsin amen pensi puthot Karbi Anglong keduk keboi arat aphan kaprek kaprek akeso pen kepajokponji aphan klem dampon thusi penang an arat atum kedam kevang kedamtang arni pen ta Kurupo Wilson Tisso alongsi kachelang dam arat atum keme angthek puthot chelong thusi penang an arat atum Wilson Tisso ke inut Kurupo alangli inut keso ke-un-e pen kepajok abangphu pu hokponsi penang an arat atum manpeng pirinti. Lasonsi keso kachelang dam atum anta keme angthek kachelong ajok arnivang ta kesodet atum Kurupo ahemtun along keso kachelang dam atum aphai nangbatbom. Bonta Kurupo ahem keso kelang ahem kebihek ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi kelang ahem kerap chohangpon nangkoklo. Kurupo ahem along barpi barso kedo athai anta ave. Lapen kejun alang anta ave. Ningkan throksi sose kenam alang loksi kejun. Lasi rat det keso kachelang atum aphan keso kachelang ahem, barpi barso kedo ahem, kemesen kejun alang avarsai nangpivek tha pusi Wilson Tisso pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Kedamtang niphai 26 arni dolong kaheno pen ajok cycle pen keklophit ajok apran kedam nangjui abangphu karlitang Horichon Tokbi arong Men Tokbi aphan ke-ongdung rong plimplam social worker atum pen chekimo asai padopon. Karlitang Horichon Tokbi lake inut social worker arjiding klui pen sitame rat asai keklem along cherap chetodun bom lapen rat asai keklem kachepadukpik abangphu. Lasi ladak keklem rappet kedam rappet ari sangho atum pen chekimo asai padopon. Hidipi pen Wilson Bey report, Karbi Daily News. Vosik niphai 29 arni Nijang Karbi Anglong District Kheroni Police Station keparlopon Jengkha ahithi along patuve ajo porphai 8 ra achitim apor malom pen Jengkha ahithi along hum kep akulat me kecho-et pen ajok kanhokdun. Bangso hum kep akulat me kechopidet lake kulat ahem inghap-et pen ahemphu atum hem kesang dam-et aphi. Kulat adung kedo current anujok along current kachesort pen ajoksi kulat along me chetaran lok pensi hum kep akulat ke me chopi-etlo lapen kulat along kedo-an ahormu hortar sitame me chopi-etsi nahokpidun laplo pusi Jengkha Bazar Committee maiphu Joyram Timung pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen fire brigade pusitame apor ateng pen nangpaledunde pusi pachinidun. Lasonsi Jengkha ahithi along ke ephong chot chelo. Aphong aphong pusitame Jengkha ahithi along me kecho puke bonta abatai batai sitame fire brigade atum apor ateng pen nangpaledun thekthedet titi. Fire brigade atum apor ateng pen nangpaledun asonte la-an akulat nahokdundedetji apotlo. Lasi Jengkha ahavar along ta fire brigade office nangpinangji pusi Jengkha ahavar arat atum pen Assam Govt lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News. Baji 8 pen mate ladak Jengkha Bazar ke kebon thailo ladak ke. Sitame inut banghini atum ketheklong ajoksi me, theklong pen kapamepdunji ajakong ret athe current pensi me kechopinak. 8, 9 sosi adokan me chopilaplo. Athe dak damage tame penang an property mate penang an adokan ahormu abangke damage the tan tanlo. Lapen ilitum along abangke isi abangke ningduk meme alam abangke lalo, ilitum along abangke dak tebok terai abangke fire brigade ave, athe ilitum ke dak pu pulo tangte Hamren lapen pu pulote Lanka chot. Lasi menmen ke itum fire brigade kave ajok labangso adokan dak hum 8 bak do adokan, hum 8 hum 10 bak do adokan tame me chopon laplo, totally si damage lo, totally si avepinlo. Lasi neli pudunji abangke nelitum ke labangso ahut apor ahut tame nelitum ahoklo, itum kevang Jengkha kachevang Dongka pen kevang ahut tame itum dak kevang pen me kecho asonsi theklonglo. Lasi nelitum abangke theklong pen kecheng pen kejut ke theklonglo sitame theklong puvoiphit tame dak banghini thom ajoine jat ta nelitum klem kedelo athe nelitum first ke police atum aphan dak thana mate outpost along tame call lo, call det pen tame nelitum fire brigade along call lo. Fire brigade abang nangkeledunde ajoine si me penang an dokan ahormu abangke ma just tame rapdun kedelo mate jat ta klem kedelo. Current dak adukan adung current a-post do. Amat laso current a-post short circuit. Dak pensi me keriplo. Kapusi karjudunlong, ba ketheklong, ketheklong atum nang. Kep bak do. Lapen ko-an apor malom lo dak me kecho? Check time abangke 8:35. Ladak me kecholongpo balap, ladak, ahormu ke same on epinlo. Dukan dak hum 10. Ke sose data hai ne exact tang nam ajo lo di tang dek te lo. Sa ahormu ke hum adukan pen same on epinlo. Konsi me riplo, me mane segi, segi. Kar along si kachiningri kangtung alam abangke do. Ta Jengkha along abatai abatai ason Jengkha bojar me kecho kepho nang dolo dak. Sita kepho batai tin sitame itum dak fire brigade avarsai abang apor ateng along di. Athe fire brigade abang chit Hamren pensi bangji, Lanka pensi bangji, Hojai pensi bangji kasi. Dak Kheroni pen Dongka dak middle. Dak Jengkha along si isi fire brigade service along isi nang sorkar atum nangbi pulote isi akimi non ason akesung abang kophe dei. Brigade along si apor pen dak along si itum tebok het ason pusi itum la-an kanhok nangji alam si ave lapen kejokji mane a-percentage si 100% si mathadam. Mane un ta un. Non abangke ahormu ke current ta dokok, adhok current pen short circuit pulo current dokok, current dokok, kiri ta dokok. Lapen la gari ta kachonghong adhok atum ke kevang ta ahi ta dokok. Lahai ke let ajoine si pini la-an kanhok nang. Nangli ingdeng 12 lapen te graduation angdeng ke-un tanglo ma? Jongsi nangli ingdeng 12 lapen graduation angdeng ke-un tang lapen nangli thangnat avoreng avarsai klem klang pulote nangliphan birta keme do. Tarsadia Foundation Tai Trust along field worker lapen te medical project inghoi hini kapaplengji aphan Nihang Karbi Anglong apun kechok ariso akenangsot. Labangso avarsai keme kachodengdunji lapen te angton pen kachiniji aphan aber kebipon anumber lapen te Gmail along humriknon.